күн сайын Қазақстанда. Раян Шадоғлы. Сен кімсің? Егер рұқсат етсеңіздер, немереңіз Раян ханымды айттырмақшы. Көкірекке дерт боп қонған кек. Менің бұл жоспарымда ешбір тәуеке, ешбір кемшілік жоқ. Бұл үйдің шаңырағын ортасына түсіруіме бірақ түн қалды. Жүректерді отқа ораған сезім. Қанша алысқа кетсең де мейлі, бәрібір сен тауып аламын. Қалай қыласаң да ұстап аламын. Ұстай алмасаңшы. Ақылыңнан сезімің үстем шыққан ба, Мираншан? Шешеңнің кегін алудан бас тартасың ба? Соны айтшы. Саған ант етемін, кегімді аларда кіріп қақпаймын. Сезімдерді суытқан жүректегі күз. Адамның жүрегі сыр сандық, онымен ойнауға болмайды.